Og við erum Geir Evert og Þór Þormar og svona einhverja kalla eftir sem eru í topparotinni. Ég held að það væri hérna ráð að smíða einn svona bíl í viðbót sem í þessu útliti. Setja í hann annarkvæmt kræsleir motor og skýða hann kynningi. Af því að þá er það ekki hérna bræður honum. Komið annað hjarta. En þessi bílar þeirra standa sem er. Þessi vindingi kom verið styrka. Svo það bara stóra vel, mikið nýtt rúk. Sko! Virkilega hlott. Nóa afni og aldrei að slá af, það er hann út að auka. Thank you.